Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and Tawai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Ia le tua nei tu la o le fiafi. Ia o le tātou polkala me masani nei. O le mānai o mānawa o ngā nuenga. Ai le ia mataine ala tātou polkala me ma le tātou whasoa. Se o tātou a mata mua I se te talo. Io vai le tua o lo mātou te mātou te toi. A watu le vi inga, le whamanu ma le whanetanga I lau fio nei tu la o le aso. Ina ue tai mai lo mātou ola. Ile nei I tu la o le aso lo mātou atua. Ona mātou whaftai a pēr leo lau fio ona lo lofa tu no ma lo wanga le lei o mātou tangata. Ta mā whaftai. Whaftai mea uma ue tā pena, whaftai mea uma ue saunia mo I mātou. Ia mole nei fo ia sofo, le li e lo mātou atua ia o le ama sauni. Ia mā te whasoaina ala upu nei fiafi ta mā, ia o se ngā ruenga e whaia fua. Pe au noa ma lau o fio, le ala leo wa mua ai ona mātalo ma la au lau o fio I lau no fuali I nei lava I tu aso lo mātou atua. Liu walo mai au fufonga mai e talia mai I mā ua ia I le nei e fiafi. Nia anganga pa ia fio mai oe, whapena ona e molio o lau upu ma lau sa vali mani nei fe au I aio whinangaru ma loto o lau nua e maise o lau e kāle sia nei fiafi. Tau lava ina ia whao ngā mai o mā leo mā ngutu wha ngā ioi fo I o mā lau lau whaiva. Ia e wheta lai pealo o anganga pa ia e molio o lau sa vali nei e fiafi. Ta mau mā talo le whaunga le nā tia e tangata. Le whaunga le ngausia ea mo uma. Le whaunga le ai whapena ona taitai ina ai mea uma. Ina ia saunga le mu, sau mauli, le nei whasoe, nei fiafi, lo mātou atua. Ia amataina e lau fio, whaiuina e lau fio, amaia. Ia o mawhapea I wholava, o I mā ua o ona e lea ngā. Ai ia fo ia toa I mea uma I lau fio, ina ia matua havi. Ia o e nei maso uma e o atu I le whavavau lava. Ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amen. Amen. Ia, vi ia le tua nei tu la o leso, ia e whaiwhai a masoi, whonga tau mori soi sunga li whatonu, Pastor Mike Pureta, ia mā te toi whatalofa toi nei tu la o leso, ia I lau whasausaunga Samoa, ia mā loso I fuamanuia, mā lolo langi mā, ina ua taitai mai e le tua loto soifua, ia maso mā ola. Ia I nei foi tu la o leso, ia mā loso I fuamanuia, mā lolo le langi mā. Ia I lau whasausonga Samoa nei tu la o leso, toi whatalofa tu foi lau whai ngā runga pa ia le tua, ia I nei tu la o leso, ia mā lo talo, ia mā lo le soifuamanuia, ia tau le au whai ngā runga pa ia le tua nei tu la, ia whatalofa tu foi le tino keriso ma le au pa ia I nei tu aso, ia malo so fo manuia malo talo wo mapa anga globo ia toi fataro fatu male anga falo alo ia I nei tu la ia a o le nei taimi
ia masalo ai le ia mataina ia le tātou whasoa ma le tātou mata upu nei e fiafi ia e fia avatu ia se whamalo ia i alo ma whanau Samoa ia mese pa ia malu sio tātou watunu le sa usu seu ni tā au i whiau mga ruenga e ele manatu ia leo watali watu maota malawa ia ile nei tu la ia malo le on sai malo le fato to inga fiau manga luenga o le nei aso le fautuanga fatatia tu o tafa ia tautua na ma oe ia lo sao ngale mo fai malia ia lo sa au te pole ia leo i umal manuia fiau manga luenga ono puipuinga mal le leo leonga ia lo tato tapa au ile langi ia le ngato foi le inisio sio tato wotono o lo fa pena ua nga ia tu nei tono fai nga luenga nisi fai nga luenga uli e nisi foi nisi fai nga luenga pom fai nga luenga fiafi nei taimi ia o le fautuanga lava tas tau lava ina ia tatia tu yo o tafa o e malanga i lungo le ala nei tu waso po nei foi taimi ia tau tua na ma oe lo sao ngale mo ia le ngata foi lea ia o matua o i lungo le ala nei taimi a wale piki ina o alo mawhanau nei tu la le fiafi ia o le fautuanga lava lea ia mo oe ia maisi o le mamalu o sio tātou watunu le ngata o i lātou lewa tali watu i maota malawa o i lātou anga atu i whiau mga luenga e meso foi mātua wale ne a amina por pikina le o alo mawhanau ia o le fautuanga lava nei le manai o le manawa o ngā luenga ia fiafi taitas whata atia atu whata oto atu i o tafa tautua nā ma oe lo sao ngale mu lungo le ala ia le ngata foi lea ia o sao ngale mu ia o leisi o uso nei lungo te lua i lungo fatasi lungo le au le tele le taimi nei ia e te le masani ai te lua le masani ia le onga lava le fiong pa ia le tua le wa o inai oe ma o mai tato uma ia e alofa ia i lo tua oi ia e pe lava ona e alofa oi ia te oi ia nei aso ia ma temi uma o lo to soifua ia ma so mato ona ia o se fautuanga lea na ona fata oto atu i o tafa e fa manatu o tua ia e malanga i lungo le au wala ni tu la le aso ia tautua na ma oi lo sao ngale mu ia o se to e fa manatu le ma fa malo ia i la to le sa u se u fe au manga luenga nei aso ia ai tautu tele ia matala ia to e momori atu foi le anga whaftai tātou sponsors ia o ila tau company ma mesio e kalisia ele ngata ilea ia au na le atua mo la tau fatua ia o le to la wina atu o tau suafa na we sila i foi lungo le tātou screen ia na we ia o tau suafa i ngo company tatasi ia le ngata ileo e kalisia ia mesio foi o au na le atua mo la tau fatua ia o lo fa pena ona fia pea ia tu mai foi le tau au malango foi nei ministry ia awa lava le tala ina o le tala le o le malo le tua ina ia tupu maola mauani anganga se tele ia mo le malo le tua ia o se to e fa malo le ma se faftai le momori etu nei tu la o le aso e fa ia ma sui sunga i fa tonu pasta mai poreta ia e fa ai loa tuai ne anganga fia tele o nei o nanga ma nei ministry ia i lau lango ia ia le tua tu ina tu le minute nei tasi sunga le li fatonu pasta mai poreta ia pe fai foi sana faftai popo ia i pa io le au fai ngalu ngalo fa pe ona tapo ia nei ministry ia malanga fa alo pasta ia le tua alo faftai ole fatalo fa male fatuli mana wo mauna ia le tua fatuli mato ile sunga ile to ina ia le tnu fa fo ile mamalo chato aingo wo fa pena ona pale mai vai ngole fiafi ma lo le soi fo ia le fai ona fanga loina au na le tua o lo fa pena ona tuim taniolo iso se manga ala ia iso se mota ma so se lawa o la to faia le tala inga awa lava le fa olaina nganga ma lo soi fo ia ma lo fo ile tawata il nei vai aso le utato ia ile aso tofi o le aso fale o yu lai lo afe los fo mal fa ia leli ia nisi tu langi o lo ia ila to ile aso lulu o le aso tolo yu lai
malo le soifua manuia malo le soifua maua malo fo le tatalo malo le langolango malo le share malo le comment malo le malo sia I fa mafanfanai I le tino ke riso mo le toil faafetaitele I le nei vaega o le afiafi ia I le talitonuga ia o le a tatou sa valivali malia le lea afiafi ia ona foi o tatou polokalame faatulagaina mo lona taimi ma le agaga faaloalo Ya, malo saunoa. Lau sunga le fatonu. Pasta mai poreta. Ia nei tu la ole. Ole aso. Ia el manatu male tantonu. Ia ole atato anga sa ole tato tusi. Ia e mo se tato faso. Ia mo tato uma nei fiafi. Ole a mo se tato faso. Ile tusi le ole lu ole tupu. Lona mata upu mua. Foi pula mua. Se ia fai tau uma le chapter lea, sifuru walu ea verses o le chapter lea. Ia o lea laua ma manatu foi lele. O le a ma fai tau atu foi lele aua wai. Ini vaenga se tolu. Lea ia I pe lua foi. Ia e fape na ona anga inga I ele ma fa soa foi le nei fiafi. Ele manatu ia o le tala pe ia ona ma fai atu yeso uma tele waso. O nei whamalosi lea mātou te whai atu I le tele waso. E le manatu, mani tantununga, ua uma ona e whanongalonga mua iei. Ao le wha nau ta inga, ina ia toe wha manatu atu ia te oe. Ia au ke usiano le tino ke riso le au whatuatua, uso matua whawhine I le ali, I le au pa ia ma le au pele le whiawhine. O le whanau ta inga, mo tātou uma, ina ia tupu pea lo tātou whatuatua. Ia whawhanga ina pea o tātou wanganga. A whai o le tātou te fia tulou, e whawhanga o tātou tino. O le whesili, e te tau whoi o na whapena o na tātou nau. Ina ia whawhanga whoi o tātou wanganga. E le whawhanga ina la o tātou wanganga pe o na whawhanga le tino le. Tātou wawa ai, e ese male te leo le a fia o le tangata, pe a le whawhanga ina lona tino. I mea ai whare tino. E misi loa le tau mawhtanga, a misa pe o misi le to atoa. Ke le ai se tulo. E matua I e langona ina lava lo maftia. Whalonga ko pe o e kaumai. Pe o le mea na leua, wo o mai we whalonga ina wa vai lo tino. Oisia, neanga o le eise mea ai, tulou, o le eise mea ai, le eise vai pea whai, o le a misi ia le mea ai ortino, misi le vai paipa, me whapena, umala le aso. Tātou te whalongo atu foi lele, moko I le whekau ia, whai o le vai o lo tino, ia, o mai male mea foi lele, vai atu pe wa mata ona tau sau le mea ta o pongi sao mata. Wo o mai le foi le o le matapongia. Me whapena. Isia, leanga leua le aise mea ai foi le whawhanga ai le tino o tangata. A tatou wawa ai la I le tū whaleanganga. Ia o lo ama ise ata mo tatou. Foi le a whai o le ngau le kingo. I le matua I fia ai anga ua misi se le mea ai le aso atoa le. O le whesili. E whapei I mai la winga o le anganga pe a whai e pei o le tino le ua misi ia I le aso atoa na ai pei. O te langona e whapei ngā whani mea o le anganga. Basta. Morning from Mount. E tutusa le. O lono winga a whai e whai lea e vai pe mai le tino pe a le ai male o no winga ko mai la le tu le nganga lo winga e mai fo ila le nganga e vai fo ila le nganga pe a le fafanga ina la na o le nganga ia a le upo le tua o le mele le fafanga io tato nganga o la na o le mela le fo le mate tala no atu ai fie fo le mate fa so atu ile upo le tua le anga o le mele fafanga io tato nganga e fafanga ile upo le tua no winga la e ta ua tele le a fai o le foi le tato te to anga fafanga le kingo
i me ai o tino maingu vai fa fela lenga fa fela nga o lona winga e te tau fo ia tatou ona tatou to anga e fa fanga le anga e tau ona tatou to anga fa fanga le anga ina ia malosi le anga awa a fa pe malosi tino ai vai le anga ia e kelea se a fainga ai a fa pe e o nga kusa le malosi o tino malo malosi fa le anga o le a matua i te le a se va inga foi le ono ali mai lo soifua ia mama o foi ola me la na ta o tele ia le upo le tua le anga le upo le tua fa fanga ina i o tato wanga ia so uma ele taula ona fatamala tato le fa fanga ina o tato wanga i le aso male aso le ala ma fa tua tua ia le upo le tua tato me ai fa le nganga le nei fifi na foi o le fa me le ma nai o ma na vo nga ia lo mai se tamu fai atu ia le tamu stanga o le fifi fa le nga ia po le ase me o le fini ngalo ia le tua e au mai mo lo nga mo tato nga le fifi ma le nga fa lo o le tusi la luor tu polona mata upu mua e mate fia fa so atu lai versus o mai es fulu valu le tonu o le mata upu le tonu o chapter le ia nei fifi o le ama fai tau a mua tu la le foi ipu mua fa ngata mai le fitu o lona winga o le si vaenga o le isi foi ipu e to e longa o le si vaenga na mato fa so to ia na umai lole a le la fai tau atu foi ipu e fitu mua ia ona ma fa so atu i lole le foi ipu mua fa ngata mai le foi ipu ono ia le ala ma fai tau atua ua sili le oti o apo ona faua leo Israelu e Moapi ua pa uifo a saia i le mea fa au penga o le fa malama i lona afe au pito o lunga i Samaria ona mai ai lea ona auina atu ai lea e ia o au auna ua fai atu iai inao ia ina fesili atu ia pele se pulo le atu o Ekerona pe o te malolo i le nei mai. A ua feta lei atu le angelu e Yehova ia e lia le tisepi. Tu ia i lunga. I nā lua e whawhitai ai au auna le tupu o Samaria. Ia e whai atu fo i ate i lātou. Ona ua le ai ea se atua ia Israelu. Tau te o atu ai e fesili ia pele se pulo le atua o Ekerona. O le melea, o lo whapea na whetalai mai e o Yehova, e te le alu i lava i le moenga ua e alu wa e iai. A le a oti lava oi. O na alu ai lea o Elia. Ua fo i atu au na ia te ia. O na whai mai ei le o ia te i lātou. Sea ele me o tau fo i mai ai. O na lātou whai atu ai le ia te ia. Na alu wa e le tasi tangata. E whawhitai ia i mai ia te i mātou. Na whai mai fo i o ia te i mātou. O ia. I nā fo i atu ia i le tupu. Na auina mai o tou. Ma whai atu ia te ia. O ro o whapea na whetalai mai o Yehova. O na ua lea i ea se atua i Israelu. Ua e auina atu ai e fesili ia pele se pulo le atua o Ekerona. O le mea lea e te lea lui foai i le nā moenga. Ua e alu wae iai a ole a e oti lava oi. Ia, vi ia le tua nei fiafi. Ia, o upu ia. O upu ia lewa e whaalongo iai. O lea sau whaalongo iai. O lea sau mai tau i le me lewa tupu i. I fwai upu ia e ono lewa mawhai tau a mua atu i fwai upu ia se furu vana. Kele se kusi. Ai peo na mawhai atu i tele o aso ma tele o taimu. O tala ia. Ma whaasoa ia mātou te whaasoa atu e le tele o taimu ma le tele o aso. O tala wa umau na e whaalongo iei. Wa uma fo i o na o inai. A tono fo i le te mai mua menei o te afi. Ai whaalongo iei. Pe ele longo mahalia i la whaalongo. Pe a whai le sala unga i whai te au le sale na mawai atu nei.
A le wai whalongo mai le whiawhine. O le kusi lea. Le sala unga i alau whaite au leo sa whape ai. E le whia whalongo longo i la. Mana tua le lei mai o e peo na mawhai atu. O le upo le atua. O le upo e fau pea. Amen. E fau pea le upo o le atua. I aso uma. Mai le tasi foi se au ala peo na mawhai atu i le tele o aso. O le upo le atua, ma le atua. E le tasi se anko e sau e le atua e maila na wheau. E uma le poto ma le ata mai o le tangata. E whai tau le fionga pa ia le atua. Ngake le ilo uma le fionga pa ia le atua. E whaasoa soa mai e le atua. Lona fina ngalo i lea taimi, ma lea taimi, ma lea taimi. I lea au auna, ma lea au auna, ma lea au auna. E whape nā le fina ngalo o le atua. Leanga o le upo o le atua. E le mawhai o ngai loa uma tangata uma. Pe fia pilionga ke usiano le le lalurangi nge po le i ato fo i se pilionga. O tangata ke usiano. E le mawhai au na lato i loa uma. Le upo o le atua. O le atua. E le au mai uma e le atua se me isis. E tufa mai e le atua. Ana mea alofa. I le au auna ma lea au auna ma lea au auna ma lea au auna. Whapena fo i le fiafini. Se mea le ua au mai e le atua ia maua. Ia ma ke kufa koe foi maua nge fiafi. A tonu lai. Foi le a fai le sa whaalongo i la sale la tuana i atu nei. A le ua e toi whaalongo mai le fiafi nei le ua maa toi whaasoa atu i le tusi i la walea. Ia anga le le atu le anga pa ia i atu oi. A ua e te whiungo fie. Ia e whaalongo ho foi le ina ia e maua se mea le le nei e whawhi tato uma. Le ua e whaalongo le tala. Fai mai oti le tupu o apo. Ai foua lo ele malo mo api. Ia Samaria. Mana tua le taimi le tupu ele mele. Le taimi le o uma spiriki ele tua le nu. O Samaria i lunga. O Sauta i lalo le pito i Sauti. Hallelujah. A lewa vai e. Ia apo. O apo ole tupu o Samaria. A le fai mai le fai pu mo. Wa mawai le oti o apo. Ia, ai mawai tupu nei. O tupu nei o Samaria. O e leanga uma tupu. E le se tupu e. E le na matau whasoa tu le aso ta kalakua ngafi e. O Samaria. E se furu iwa tupu o Samaria ai ave whatawhea lo. Sau loa ia le tupu o Asuria alu maia. Le tupu muli ia. E o lona ingoa o Hosea. O le se fulu lu aina, o se fulu iwa aina o tupu o le mele ta o Samaria. Po le tu le sa piko inunga. Le ia tribe se fulu. A le wa whaalongo le fiafini. Le wa oti kasi la le kupu lenga. Tasi le tupu na matua matautia fo ia mea sala whaia malana awa i spela. Fo i lea i na ua mana na o le tō vini o na pota. Ia o la tatia ia na mea. Se wawa ai i le mea le whai mai e le tala. Whai mai uoki ia apo. Ai whaua loa e mo api. Ia Israel. O le taimi la lea. Le la ua tū lai mai lo le tangata lea. O le tangata lea ua kū lai mai e whai matupu o Samaria. O la kari o apo. Le tau mai i le ngō le li o asaia. Ai vaila e la me le na tupu tangata lea. O mo api. E a inga le le ma Israel. E kau songa Israel uma mo api. O mo api e tupunga mai le whanau a lota. Le nefi o ape le amo. Po le atali o le uso ape amo. O loka nga e le na whanau teine e to alua. Le na whanau pe tupunga mai e tangata ia o a mo api ma amoni. A lewa e vai e lewa mai. Wa fo ua e mo api ai. Ia Israelu. Po le Northern Kingdom. Le lunga le mea o Samaria lo lato lau mua. Le ala wa e whanongo i ai. Fai mai. Fai mai na pa ui foi leo le tangata lea. I lunga o le mea o le wha malama, o le wha upenga. Fai mai lona winga. Ai sa mana tua o kupu. E fai lako moenga foi i. Foi e ngongo i va o pou. Ia nga whaalue foi lele pe o se whaaluenga. Pe se swingi. O lunga la. Sa iei le swingi lea. Ia kako o ia swingi. Swingi foi lele e fil e lea foi e la langa i le mole upenga.
ai la o ingale sa fa sa vili ele tupu le wa saia o ila o ke kau masa salo ape o te tau mafafau nga fa mai lenga pa u a fa pe le e lua me lo tau masa salo e pasta a le o mokur swing ia po e ise tulo pe ise pu foi le laro swing lenga lo pe lenga pe ise me le lenga langa po me swing i wa pala nga mafua ai na pa u ilalo ia tupu i le mele le tangata le ngo ia saia a mana tu ole wa kupu ia kai mi ngo wa mavai lo nga kamao ia ai ona nga masangi dia ai e po wa uli ke le lo por kai mi ala le ka u mer kai mi pa u kupu por taiao por le uli por le fiafi pa u ale fa punga le fa mai nga pa u o le pa unga la le o tupu le ala fa nga mai ai ele o fa makala mai la foi le mali ai ele o le fa sa moanga e nai to ina o le pua a fa tau fa pe tania la fa mai nga inche le punga le o fa pe tania ale a fa tau tu i le fa mai ona mai ai le fa mai fai mai ua pa uifo a sai e le mea fa upenga po lang swingi o le fa malama i lona fea pito alunga i Samaria ona mai ai lea nga mai le ua mai ai kau ke le loa po le alme nga kupu ma ia nei va enga ia nei sau noia ia sau noia ai fo ia si va enga e ono pa uai le tupu mai lona penga ia wa le tau te fai tau o le fa malama i lona fea o pito lunga i Samaria ia lo vinga fea si mo lunga me le nga e mau lunga pasta e mau lunga me pa u mai e lua la o le si vai a le oversize le tu wo mafa le ia oversize po masai swing ia me fa pe po masau fo le fa swing ia le tupu ma kwa fo masau pe wa fa pe le pe ko ka vala o kurkengo ma ko ku le kenge ku le ku o ku le le lo ma tu ma ko nga luenga ia a kenge tapo ma e fai no fa tupu lo penga o ku le ku ia la o pe la o ka alo foi le vai ku manga yesu a o vela me foi le o ku le ku se sikai a o masau a vai ku mo ku a ma ku le fai a fa malama le o fali ia lo mo vinga sa o ku pu nga mal man tu me yo tu po te me o e fai tau la to tu sim pe ta o to voi ia sta to le amola ia sai el masau le depois kasi nga mafu ang deu pesi se tu pun fai tau o quero mais escuta vai le ala pa ar ya ese kusi ya fai ka oi al nga foi o fai sto tele o fa fine o tu le ia fa o penga toi ia fa ko foi la vas ko rua lo vinga kai ko ru pico la waka alon me o ke ko e sa no ia la so ngata ina nga ko e so ko ngai vaenga ia wa tele ama fu anga ia a foi la le pe mena le ia le te fa mata sala tua foi le a fa yo mena e te la ngona o ia vi ele tua le anga va vai fa sambo ele o ka o mai po le ale o pa wal me fa mai nga pa u o nga ma ia ile o ia a le fa fa ka ku fa petani fa mai nga la vea nga inche le punga le tonua pe me o kikiro ku pe ma le foi le ia vi ia le tua o le kau ke fai kaua langa le wa pa u lo ma i lo martu ia ha ula ia foi le pa ke kilo ye o longa winga o le tupu pe o ka longa tupu pasta ngau an ale al mera lo kau masal salo ia pe stress
Kaisa me uma mafon mafo tupu wale yang wale tupu masaur fa upeng. Pa ua no ira. Lo pera sama kamakana ma Facebook. Kau le page la maka i kupu na Facebook ai ke ia le moku aku ia ko kapa ko la ke se ya vai ku wala ku sa fa malama i lo ula ba masa salonga fo ia wale fa mai fa samo ona ma ia i lo le i amen ele o fa pe fo le fa me o penga la vea pe ngau se ira wa vai o le kupu ngau ango nanga lenga ka uela po. Lo ngomingo mo ko ipakakuan ko po. Ay lo mafufa. Ngofo fale ke mai mafufa. Ai va ai lai ole ke le yo se ata. Mo tato malapa. Ai mase nei au nga tupulanga o tato ye. Ole tupu Israel. O Israel ole nu ole tua. E ui nga vai lua ele tua penga spiliki ele tua longa ngu. Mai tripe es fulu ma tripe lua. Ma fua mai se, ngai ma fua mai o nga fua nga le tu. O plena le tu alanga ke si le fia. Me uma e fa nga ia na por kalame mana fua. E mo ia la fa pema fa alonga ka. Asa ia le tu. Sa ia le tu leanga o longa leanga o tribe. O uso tribe le tribe lenga soifua mai ia tato li fa o lo Yesu. I fa ngaule le to ina o Jakob. Vai le mele o tupu i. O lo a mai se o onga te lea mo kako. Amen. Kilo foi la i. Fai mai ona mai e lo la i o kupu. O ila o lo atangia mai ai. O lo i se fe au ke lea mo tatou au ke usiano. Male au fa kua. Uso matua fa fine le li le au pa ia male au peli. Ile fia fine ke le i o se fe au le i. O va ai la i ai. Le mele wo fai kupu. Le la wo sa ili fofo lo kupu. Me nga ke fai ko i pasta. O ke longa nga o ango kupu. Ele manga. Nga la vea. Wala sa le fa Britania nga engine. Nga la vea ma fau lo po inga pa u ai. Ele ma fau si me fo ngale. Abo ke longa la sa ia la va kupu i. Pero inga na pele ai. Ya sa fai coffee. Mai manga ko ai. Falu pa o mai manga ko ele lo po mai manatu ye ya. Malo basta. Le mera le aka kilo ye. Ole mistake le kupu le u fai. Ya. Mana tua. O Israelu. Ole nu ole tua. Ole la to atua la ole atua le vai le afio le langi ai vai le ua mai le tupu ele isa ili la ia le tupu I longa ko I longa mai ai vai o felenga sa ili fofo I felenga sa ili fa malo longa ia le tupu Israel nga sa ili atua ese aku isi kangaka ole sa ili le atua Israel. Amen. Ole mistake le o fai le kupu I. Inga ua mai le. Ole sa ili la I lona tua. Le atua Israel. Le ala wo folo masa ili fofolo isi akua. Amen. O atua ole tribe lenga kuli ia ele. Foi le asaia ia na au ona. Ole tribe kasi le tribe of Filistia. Ne ka umai ole la kua la chamana o foi le ngole I. Peresepulo. Ole atua na ole tribe leo ekerona. Wa o kasa kata eskelona ekerona ngale ke ulisi tribe. Elima tribe po. Ya elima tribe po foi le lo Filistia. O kata o kasa kasi nga tribe lele kau I mai amisara elu kami o eskelona. Ia mama ila nela ka mai ne tribe leo.
o le lato atua la le o lona ingoa o pele se pulu ai vai foi lei o le fesili o ai se ane me wale ngale sa ili lona atua po le atua o Israel le o sa ili akua ese le o sa ili fa malo longa langa le o ma ia sa o le sunga e ka stress le kupu ia o le mea la lea faatonu loanga o mai e ola e fesili e vai fesili e o fesili atua ese o le fesili o la mea o le fesili e longa kua o inga filifilia ia ini esa king o le kua Israel le fa ko o mangi ko al maliu o long kama o ka sanga e rinkengi pasta pon ku aku le nga o ke kama le li ele leva nga mali liu ma ko le li ko inga nga apo ia malo ku nga ngo ia espele o se fe foi espera pasta peas tutuila o ila espera se a fese ngo peas America ele tu mesa bobo ele tu ne fia ya alo malo chalo o vai le mistake le o fai el kupu e foringa mai o le kupu e foringa mai ele karikongu le ko Israel po le meanga ke le karikongu ele karikongu ile tu le o Israel fu le kuli o nga o fa mai o fesili la le ko e keron le ko inga ngo ya persepulo pe malo lo i longa ma le wasa ili fa malo longa o le ale ata Samoa ma le au ke fiano le i ata to mai se ata to le au ke fiano e ai kai me o mai me fa pe ya o ma o mai ka ko o nga se lo la i o le tua ka kisa ili amen fa pe nga ma le me le o tupu i le tupu le o i o le tupu o Israel o lo la ko sa ka sa ili fa fea oe o ke siano ma tanga ta fatu tu ai o maingi mai ia o po sisi o lau fa ngau ai sa ili ele sa ili ile ku po Yesu lo tato tupu mo tato o tua ai sa ili lo la sisi ku i tua atu o ekalesia Kristo o la le wingo me nga o fa ia ku sa le ia la me nga o fa ma le me le o fa ia ku pu le o sai amen o le tupu Israel e yelo la to tua o le la to tua o le tua e leva ai mata o le wa mai le wa le sa ili lo na tua le tua Israel o la le fa mai i o le tua Israel ai ile Northern Kingdom fa penga for Southern Kingdom o le tua le kasi o le tua le o North and South le tua le le la wa mai we vai le se foi le ole fai unga le tupu le wo fai o le se ka le i motato i o se o nga le mo ka ko fai o le ke mai le fe fingi mai fa longo mai i le tau fa matala ina to le tupu le ma le tala le ka se le o pe le taimi o mai ngi me fa pe ya o le to tonu o le ka le sia ke o ai ke sa ili oi ke sa ili e pe nga sengasi oi sa ili e pe nga sengasi le tinao le ai oi sa ili e pe nga sengasi tamao le ai oi sa ili e pe afai mai sesi o le fana kau ke o i fa kau lai kau ke o i fai pele kau ke o i fai kusivi kai mia kau ke o inga kukusa lo le mele o tato fai man mele o fai se o ka ko va ai le ungo tanga te sa ili le ko se lango le menga le ngai wer tupu le ele i u le ai se lango se le tu ala wa sa ili se le tu ala wa fesili ai mo se fa malo longa ma amen kasi le o onga ke le mon mata upu le mo tato mai le fefine ma sia o le te mai mo mai mata mai le fefine le mele ukupu i hallelujah o le ata ma le mele o tupu i o se ha o onga mo tato male au ke usiano male au fatu tua le au pa ia male au pele male tino ke iso i le fefine a tupu ni me fa pe
I to tonu o lo ainga ma lo ainga. A o tatou ye to tonu o le whaoratanga, tatou sa ili le atua. Tatou sa ili lo tatou atua le. Awangi o kako sa ili fai pelema, pe o le mele kupu i. E kupu i le muu, fili ele atua fai ma kupu, a lewa mai, wa le sa ili akula ili atua. A le ala o fesili isi akua o isi, kusa o leu fesili i atua o ngu le i fea, lei kua kua isa rai. No whapaupa. E oi, o le haka ngā kako. Amen. Pe a fai tātou te le sa ili lo tātou atua. A kako sa ili fai pele ma kangaka i kua. Ele o kangaka ngai ele o kokongo o tino kirisu. Au feme tātou sa ili ai, le wha malolonga, kau ki sa ili ai kongu i. O le mea le tātou e tonu o le kalesia kirisu. O i a kau ki sa ili ai le tātou atua. Kau ke le ofo i kua. E le la ua vai. Amen. Ne la ua vai e le mea lea. Leo tupu i. Ia pasta. Ma ngai ke tu le sunga. Ia leli. Ne I kai umale o ale I tala le. Oni fa Mota ma. o le fitinga. Sta mai mea leo ta me ile a. Ia vi ele tu. Tala me fa solo no ta tu taimi. Ia. O le tulanga fo le ia le manino vaenga le. O le Ia. fesili la fa ta auto muta tu la fia filni. O fea le te sa ili ai pe au o mai le ma. Pe au o mai fa fitauli. Pe a fe mai le fa no noa. Amen. Pe au o mai le onge I o tatou ainga. O fea lea tatou te fesili ai. O tatou fesili le atua. Po tatou sa ili fa tau la itu. Po tatou sa Amen. ili atua o nu fa pau pau. Glory, hallelujah. Ole mana ia me desa to o fo ile fa so lo nei le mtanga po kala pe fa so ia to ine ia le tinu. Ole nu ole atua. Le ala tu po tanga le oi. A saia. Pai la sai kolo singa e le atua le mea. E a winga to a saia ia na au na e o e fesili le atua le o e ke rona. Po pele se pu. Ai fetala ile atua ia na angel. Amen. Elia tula. Tu ilunga na ya lue fa afta ya I au na tupo Samaria. Ma fa ya tu ya te ilato. Wole ai ese tu Israel tu te atu ai fesili ya pele se pu. Amen. Ia yo le atale mai. Well. Praise the Lord. Ole te mesila sila mai le tu ole anga I tatou le fa fanonga. E ta pena ele tu ole angel. Amen. E ta pena ele tu ole perfecta. E la vea ina I tatou mai fea. Mai le fa fanonga. Hallelujah. Le ala wa tupu I. O le o aku au ngai o e fesili. Ai o ifo angelo fa afta ya ile ala. Ia malagang fa lol Paulus I wa au matango fia le fia. I ele tua. O fea le tatou te sa ili sa. O tatou sa ili le tua o Samoa. Ia. O tatou sa ili le tua o tangata soifua o la uma. O tatou sa ili le tua o le au kerisiano. O tatou sa ili le tua o le lalolangi nei. Ia malagang fa lol. Ma ngai o vesisi e fitu. I ele tua kai pefo le mele wa e saunga I. Ngoi va ile mele tupu I. O lewa man o le fesili I le tua Israel. Leo fesili a tua esi. Leo fesili a tua Persepulu. Wa e ke rona. Leo fesili a Persepulu. Marangi a kala fa mai. O mai ngao. Mangi ya mak. O fa le kongo vai. Falongo ko se ka o mi ko le kule. Hallelujah. Mam fa pe o ko luo se ka o mi ko alo le piko kule. Ngadu wa we. O ko le for ku pori ya. Amen. Vai foi le o le mali o le tala. Pe ka ko vai foi le se uma upor ngana uma le upor tanga tene mfainga fa makala le o amerika ma ainga le ko vese si fitu. That's right. O leo fe o mai nga o e fesili le tu e ke rona per se pulo. Fesili po te malo lo mai. Amen. Ale wa ko le tu ale. Hallelujah. Ava kai mi nga o mai nga au.
ia saulo male angelu fai lo ia le perfecta o le perfecta lenga fai e ele fai e sisika o le perfecta o le middleman o le tanga ta sa ka ngofa ngalo mo ye lo ma ile sa ka ngalo mo perfecta amen le wa ngafa o le wa kango o le ke le perfecta ngalo le tua ia manga o yo ma se kali o pe malo ro lo ma o vai ile tai pe for menenga sa ngo ia pasta o le kai mianga mingoi e faile mea se le o fai mingoi lo male tua amen le angelu ile perfecta faile perfecta sa wa lo fa fe kau ia o ngar kupula e fo o le mea la mali e fo le ia tau ile fisiri nga manga o ave fisiri o pe malolo lele yo ya persepulo ale wakali mele tua amen le o mo kali le tua aisia le anga o le fisiri le tua vai ele yo ele me se kali o pe malolo pe ale wa angelu perfecta sau intercept na sau le perfecta intercept le mele maka ulo e famile ko e ke le al wifo ai ina mo nga la lu nga nga me ele malolo ke le sau e ke umai lu mo nga ele tali mal manuia tali mai o vai amen aisia o se o hallelujah o le mele wo nga faia le manga e kuri o fesiri o pe malolo ai ngalo le tua le mal middleman o le mal perfecta le tua I kongu I le elia I o le tangata le na sa kongu fesiri o fesiri le o le perfecta o le middleman I le tua ia makakalo I le tua e fa manolo ala le mele o ko I ngalo le tua ngalo perfecta ia e fai lo le poko ai sia langa la e fa pe o le tu e pule ai e anga me fai amen le ke perfecta ma o ngale tua amen ai fai le mea langa ke longa ia lela le me ba li e le tala kai pe o upuia le fai mai le ka sa o mai ai ni upuia nga sa male angelu ia eli wale ai se tua ia Israel wale ia se tua Israel wa ko ke fesili a persepulo wale ese tu Israel vai ke le fesili le mesa ka mo fai sa ka mo fesili le ko le wa saula nge le perfecta saul perfecta intercept le fai nga malanga le la wa fai ko fai le ku fai le kala le wale ai se ku ia Israel wa ko i fu ko ke fesili o le ku ke rona wale se ku I o e kupu o o le I lo tu ale la fisili le ku o vai le mero ku le la wa mero markari o le kai o vai le kala ma ko I ofo saia le va vengo vai me ko aku maranga la le mero ko aku maranga le ko va ku le kali le tu tatu te loi tala toina o le ari meu ko foi mai ko va ve ele toli se minu te dia le o to foi nga kasi at pi o nga di kalmai ya ko oi e saula le perfecta la o nga lo saula perfecta o nga lo o pulang fa mai angel saula lo fa ka ia ila malanga le au nga ku amen ka ule yo pu ia wale ese atua Israel wa ko o fai de kupu ele alu ifo ai lungo lo mo nga lo ka oko ia mafai ai fa mai le atua ole e finish awale ba po di ele atua e ke fia fa longo ni upu fa penga pe a fai ese le atua e alu a fai o nga ke halu ai fai pele male au virikusi fai keke ye ke wakali mai le tua kali mai le oki ses a realmente aso te faia ka kongi ke siano mai au fa ko ka ko le tua ka ko le tua le miro man oi o le fa au o le miro man fai ile perfecta le tua ma mai le kat a bare kali le wa mai ele ya mai ses nga mai sa o ai alu me mali ele I le tino fa fonga me for tato ai
Pe ona tatou tala fu ne fia. Tatou tai lo upo ta malo. Kasi al pi nga ko foi lo ri me ko sorry. Ko ko ngi yang nga ko wo yo me ve kia o tu te o ye. Ya ni ko ke be. O le ala fa batala te au na le fe au na sau ma perfecta. Le fe au na sau ma li fa fta ya lo li ya. Ya. Ai ala nga ke lo le ya perfecta. Ala me wo le fe si e perfecta. Fe mai le siang tala i au na. E fa pe i le na tangata. Ya, foi. Ai fe mai me ngai ka meki. O tangata tau fulfulua. O tangata e fusilo nga sulunga titi fuspa. Ai fe mai me to ina boi ka fe fe. O lia. O lia ti. Ai lo le. Nga arpa nga ke lo perfecta. A o le kangaka lea. Le nga ke lo, le wo le fe si ni ai. Mo lo nga mai, you know. Hallelujah. So ma lia i o tupuso. Pia uia ele i no tupu ari perfecta. O le atal me le tupu taimi nei. Ya vi ere tu. Le ai longo o le tala le lei. Vi Ia la vai fola au na le tu o lo so i fua le tu o fa malo longo. A fele tele na o i tanga tu lo sa mo. O le ai o i fa tau lai. Amen. O le ai o ai i me fano ai. O le ai sa ili ai no fuanga si sei. Moni mfa maoni ya pas. Ai le moni ma fa maoni o lo le tu. Sole. Wa ko me ya lo to o mai. E fa matala to mai. E fa pe ila tanga tala to ba ai. E fa me me ka mi. E la ru. O tanga ta fulfulua. Ngai nga foi po fitu ba. Ya. O tanga to o fusilo nga sulunga titi fu spa sa wal ma fo asa i ui. O lia. Nga ko fe ka ma lia. Ka mai ole nga ke lo le ya lia. Ai sa ta tauna sa ili mo perfect. Kongua. Al mali nga tara le pasta. Vi ere tu. Ya pe ale winga ole. Tu la au water pokala menef. Vi ere li. O le ai o me le asol nei. Le ai tu po ta imil nei. E fa malosi to au pauna. Fola tu o lo so i fu ale tu Vi ere tu. ya le isal mele sa ili tangata. Ya. Talo si e fole pasta awangi ingi a sai e tono le. Ya le O le kare si ale tua. Le anga o le ngu o le tua. Ia va i foi lai. A le o sa ili a tuo isi ngu. Ngu fa pau. O kua le o li e va ia kuala e sa fai mai Kiki do kuala. ya sa yang o text me. Pe al tu pu na wa text me la telefoni ya. Pe ya o fia o la tu. Ia ai ku. O vai foi lai. O lenga ke lo inga ia. Ia perfecta. Saka ka uma fisili perfecta. Saka uma alu le perfecta. Wa perfecta ia o le tangata va ai foi lele I mole la kongu. O le kanga ka fainga luenga, o le fainga luenga la kongu. I le va o le nu. Malo la to tua. Amen. Le o fisili o le ala va ai. O le anga ke lo. Ma ke mala le ana te lo foi ia Elia. Mela le pe o le sila me mali foi le pastan mele o kupu I. O le mali o le mele. Foi lele. Ona e falling o ele me le tupu I. O le mele tupu I la o ai mala o fai tau le tala. Ele ikari kongu. Ele ikari kongu a sai ai upu ia. O le mele nga fia manga o ele kupu. Nga fia manga o fia va ai ia Elia. Amen. Nga fia va ai ia Elia le kupu. O longa winga o le fia va ai foi lele ia fa mau ngia le upu le. Le o aku manga au e ke oki. Ia. Ai va vai foi la le fai ngare tu. O I ka ke lo vai. E se foi ale loko kupu. Wa vele kupu. Ma me foi le pe le popole ai tanga tau le tu. Le perfecta pole au na le tu. Pe le ke. Morning fa mau. Le o fai mai foi le o ngofo ma ko kuli foi ia ko ka penga isi nga au e ola e fai le perfecta sau. Ai ka vai la I foi le wing o le tupu ma le mele. E fia
Fa maungia le tupu. Pe mo ia upu ia le ua aku manga au onga. E ke oki. E ke le ola ia mai. E ke le aluifo i lalo moenga ngau e alu. O ngisi upu. Saia. E ke oki e lunga lo moenga nga. Le alawa wo kuli loa ele tupu. E so po le langa au onga ele ole tai tai. Makangaka e 5 a ke kilo e mele tonu tala e fa kolu le lenga kuli e ya vai e kuli aku lenga oki le 5 lenga o mo mare kai ya ka ko vava i upo tanga tan faile le ma fau foi le fa fai o tanga tau le tua le fa mel kupu kera ia vala au perfecta nunga pa o era fi uma ai vai ele ngata uma le 5 mua uma 5 lua ele fa maulalo lo ko ele ku ilunga kupu manu o vai perfect le ma fau le tupu ia sa o perfect i o i ka ke loi ele ia luifo i lalo le loto le tupu la mai ia le kingo le kupu ilonga ngaule o le loko ele ia luifo i lalo loko kupu fa fe un ka ko loi ele ia luifo i lalo loto tameni leanga ele o alu e fa maulalo le perfect il perfecta ele ia alu e fa ko ese il perfecta leanga o perfecta leanga lo akua vanga mo fa mai ia le kupu ke alaku o tanga tau le tua e vai upo nga mo ko ile ma fa ka ia ngo mo ia fa mai lo perfect fai o tanga tau le tua ia pa u le afi mai le langi susungo e oko ia pa u le afi manga 5 mo ko leo fa longo ia le tupu leo fe oki kanga kai le fa ko ia fa le si 5 longa lua o le mina tupu just the same thing ko la ko for kai o 5 le tanga tau le tua le fa mal kupu kera ele ai mase winga ele ai ko le mafofau babi io se kope la oki io wa ka ele Ole me matautia. E a batu tala o ti 5 momo. So ele ke el tamalo. Vai ele fa maula lo to. Fa maulunga ya. Fa maulunga lo ko. Ala o ma yo. Ma ia. It's too late. Yes. Man tuan salve au ange. Ia. Etele le lo foi le boinga. Ia. O ila le kamu ia poi. Ia le. Ai sia langa le ka o ko ilungon mo nga ora mai ai le fa mawala lo le fa mawlunga fa mawlunga le to vai ele ke el perfect le wa umanga pa le umanga ka o ko po ale to le nga mai le to le angelu perfect perfect ya nga o vai le ma me nga ui mai le angelu ya i perfecta o le to il perfecta le angelu le tua le angelu le perfecta yanga au se vai o fa ya ka au na lo ia we vai le kele o ka i o confirming le upo le tua ale vai ku ngi so le ia se fa maula le kinga inga mai o la o ka le kinga le mai o le tupu ale ai ma se fa maula lo le loko le tupu le nga fa ya ku ya fa sau me fai le linga sau nisi upu le mo in fama o ya se le kinga inga mai o kupu ale fa ko sau ale sau 5 mo marka kai mo le 5 longa lua marka kai mo le ko e vai e kolu e fa konu o center kupu ia kanga kai ole tanga tau le tu le maunga le ngofo tanga tau le tu o ila ka ke lo maka ko va vai le senga ko inga kai nga o e approach ia tanga tau le tu le ma ngai ia sia o nga mo ka ko amen ka ko wava di tanga tau le tu ia ka ko lore ko inga kala mar ko inga ku mar ko inga sa fa i fai tanga tau le tu vai o inga io vai mele nga la ku ka le fai pe nga la ku ifo to tuli ma ko kuli ma fai le ia ku mai oi foi le perfecta ya o fai aku ele si le file le ia le tua loko kan ka nga le ala munga le fi o fai aku al perfecta le fi pa o le fi ai vai le tanga tale le nga sui le nga. 'Langa sky. Lenga fa mai ele, le angelu ia.
Ele perfeita anu lo. Ia. Kulo e. Onga lea, onga ole ma ngai o au wala le nga laku kaka lea approach ele tanga tau le. Ngalu I lalo. Ngalu I lalo le tanga tau le nga vaku. Ia le wo le ale fi manga o ka ko kupu le si sau. Pe mo I kala ia. Pe mo I o fe kala mai ia. Okay. Amen. Ia le nga sau lo le perfecta sau perfecta ka o puanga. Wala me le na tu. Ia ka mo wala po le tu. Basta. Amen. Ne fai un ole tala. Ngoki ia. E kusa male po le tu. E le pepelo le tu. Amen. I langa up. Ia pe sia ula le ko fa so ko pasta. Amen. O le wo mo di tato mana. Ai o le mana nai o mele si tato pe toi sfulu tato minuti e toi. Ia le tu. Sau tai mo ma lima sfulu fa o mtia I le afi. Ole au wala. Le nga approach ele wali il tanga tau le tua. Ele se fa alo. Le se ava, le se mata. No yo penga ngala kwa. Ave me tu pe kelwa. Sau ia ila lo manga mo. Ia. Ia ngai lo penga pala vale. Okay le lo. Ia. Albi fo le afi. Fa o mtia, sau longa lua. Pe u fa nati. Pe o fa nati ho ile o la manga o mia vave mel tu ki nga inga ku ai sa lo tanga talo no tolo le ala o se ata mana ia pe ona so sonia tu le fia fi mo tatu ai o le tai le o le tai poto tai matala pe ele tu wa aku se siku 5 mal ko lua se lau ma le lua tanga tai o fa umti kalua ile se o fofo ngatu Saulo mal tangata atato baba aila mtato fai tau le upo le tua le au wala aya fe mai wo o to ia mato atuli ona tuli vai I luma o elia po luma perfecta ma ai o ia tu ia te ia ma fai atu ia te ia le tangata o le atu vai ia e alo fa mai lo nei ola ato mola to lima ma fulu la yo tu fa bole moni fa ma ia ma le wala nga proto ia ele tai ele tanga tau le tu ia le tu ma tango fiete ua fa pe na asawi ai esele matango fie pe ia ole o pu fo ia se o tatu o tonu o lalo ai mo wai malu ia le tu moni fa ma oni pasta moni fa ma oni o lalo ai mo wai malu mai lola I o le angelu ia elia ia o lua o ifo mai ia au ai te matau ia te ia e o la o ia o la o tu ai le sui ai le talia le tu e leo se tangata le tu e salamo mai le violating fo e le tu na no e le solia e le tu na no a fai le ufeta lai le tu that's it mai le fo sisi nga ki suia le upo le tu le nga le o mo pa le upo le tu e ki oki e mongi ara mfa ma yo se o nga mo tatu haleluya e ke ua pa le upo le tu e sisi kulanga fa penga rongo inga le ko fo ia sel le tu lo le fiafi se o nga mo ka ko fo ile sia le sfulu walu veses e al manga e mele tupu le tupu fo ile nga mai sa ili fie mo se fa malo amen le se o le mega sa ili sa ngalo ya yelo na tu sa fa ia le me le sa fina ngalo ia pe le fa ku ia pe fie fa li ku ele fia sau la lo to le fia ku pu lunga ma sa valia o tangata foi le pe o ka ku fa longa ku lo kinga inga le mai ka umai po ia ka masangi me foi po fofo po ta umai lo se fo mai po se ia kinga le mamau ka ngaka ia pe fa ngi me fa ne tu no si mai fo ia se o tato tu no ne tu no o e popoko ma ka mai fo mai ia le ngata na ia le fonga le equipments ma me fa le mai ma me fa penga ngi me langa le sa ili fo le fa malo longa mai se o tato tu no ne tu no ia fa penga uma tu no uma
Foi le sa ilia le fale mai le leia masingi o angi mea whapenga ia tele fo ia fo mai ia ta mai le fa ngai le tu tino ni ia wala mai langa fa malolonga Hallelujah. ia vi ele tu pio le kamanga ia le I mota to uma Amen. ia vi ele tu pio le kamanga ia le I o kupu o le kupu ia le nga ke le lo po po fe sa ili sa tauna sa ili foi le lo la to tua le tua Israel langa upunga le nga mai wa le ai e se tua le foi lang ko fai foi la ai ele perfecta ngo waru ila fe lo le lunga I le foi pu le e fulu ono Sfulli manga ila lo sumo le on. ia le foi la ko mention I ke mi le nga lo perfecta yo Amen. wa le ai se tua Israel lo ke fesili le tua e ke ro Ia. io le mele o le a e uti Pe ole mali ole media. Kusa pe ole sa sili le mo ngai lo lona lua. ia So la ole watu le wal watu perfect. Kango lo palak. Confirm watu lo. Ia. Le ai. ia Ole ai ese tu ia Israel lo wo to facility ile tu e ke. Ai. Ole mealea. E te le maliu I fo ai le lava moenga. Wa e maliu wa e iai. o le a e uti Ole a e maliu lava oi pai. kasi ele sia ka le I le mele le tupu ele ka kongu Yeah, that's right. ele tali tonu I upu ia le nga o kumanga au onga e manku o upu nga vakwe elia Amen. o ronga le ka kongu le le nga fie manga o ia elia lango o elia le nga vakwe le message le tua I angelu ya elia ia nga au onga e aku au onga ele ka kongu I upu ia Amen. e fa mai ka le nga rifo fa Afrika ui ma ko fa mai e gele alu before le mo nga wa lu Yeah. o le ai oki a le ofesini mai fa pe ai ka wa ko nga o nga ka e lo e kupu ya o ka nga ka kongu wale sa ka nga alu ye ka mi nga mai ki nga fa pe ya le wa sa ili outsiders ya ku o ese ma atu o nu fa pa ya le la wa kurkari ere ka kongu le la wa kurkuli ma ra fie va ai e le ala wa lu ku sa o lo e li ngo fa mai le tu an le ala wa pa u sa o ku a upu e ve e fo fonga o tanga tau le tu po perfecta le tu o upu ai ele chuia Amen. wale ese tu Israel wo esa ili e tu e ke o le mele e ke le alu foi le moenga nga wa alu e o le ai oki ya ko ya lo eli o la ko Ole mana ia ni le sona te mo mai le fionga le tu. amen O se toi fa manatu fo ile mo tato. ia ia le Malava. O se toi fangu fo ile mo tato. Aua ne I fa tau va ia te oe au na le tu. Aua ne I maua lalo ia te oe tangata o fa wina le tu. ia le Ia ave ia il tato fa alo. ia Ave ia il tato fa mua tato te fe sili ai. ia Na ia ola tato. Aua tato te popoli. O le fa masinonga ia o le fa masinonga le tu. ia le tu Ai o le ata le au mai foi ngai le sona ia mo tato. Paia. teli Pe la titi. Pe le yalu se a onga. Po le alava le tu langa i el tangata ua vala au winga e le tua. Awane e a amu i ai. ia Awane e fai i ai. vai mau lalo Ioi, awane o tātou wa ai maua lalo I au na le atu. O tangata ua whawina, o tangata ua filifilia e le atua. Ia. Ia o ngā mo tātou malawa. tali tonu ia Ia le ali I ne fiafi. Ia no te loa ua umata taimi. ia vi le tu Ai moli atu le ngang whaftai te le lava le tātou a inga le nei fiafi. O le nei fiafi. Ia, pe ia ona
masane fo'i ia le whaiunga o tātou Polokalame. Ia na ona whaamanatu atu lava o tātou malanga ia mo Israelu o le tausanga nei. Ia ona iei nisi o tātou ainga le ana so tae mai mo le tausanga nei. Ia whailao e whaafonga me nei a fiafi. Ia o le iei malanga ia November. Ia mo Israelu. Pe a whai o iei se whaamoe moe mo Israelu nei tausanga. Ia o loo iei le malanga na le Alia Tours. Ia mo November. Pe a iei se fuafuanga mo November le tausanga nei. A o le tausanga fou. I le masino au kuso. Ia le iei le whamoe moe mo tātou malanga. I le tausanga fou ia au kuso. Ia le alofa le li au li le ola mal malosi. Mo i latou umalava ua whapenao na whamautinoa lo latou malanga atu i le whamoe moe. Ia mo nisi o whamtalanga. Ia naua e sila mai lunga o tātou screen. Ia o loo iai umalava ia details o numera ma awala o so tainga. Ia e te so tai mai ia i tātou ofisa whasalau. Ka iai se vaenga o nei malanga e te fia malama mai. Ia awalava ia le tātou whamoe moe le tausanga mal tausanga fou. Ia le tua. Ia o le tātou numera na o le oval se lau whali ma walu lua. Ia po le numera le telefoni o lua tasi lua walu tasi o fitu. Ia a whapea fwoi te fia su mai le tātou ofisa nei. Ia naua iei mal tātou address 22 Station Road o Tāhuhu i Aukilangi. Ia mal tātou emailing na. Ia o le nai whaasia silanga na mo tātou. Ia i le nei taimi. Ia e amata tu lava si o le whaiunga nei tausanga. Ia mal tausanga fo wal wha moe mo Israelu. A whai o e whaafonga mai. Ia se moe mitinga ia te oe malanga atu mo Israelu. Ia o le ua tatala e le atua le whai totoa mo tātou. O le tātou taimi nei. Ia e monisi whamtalanga. Whaafso tai mai tātou ofisa. Ia i wahenga naua toa tuilunga mo le so tainga. Ia e tu nātu loe le sunga i toinga ia le atinu. Pe isa isi me fia whaupopoa i tātou malanga. Ia ma wha mai atua i tātou Polokalame. Tāle tua 5. Ia o le angai atua i tātou taulanga fiafi. Ia o lo tāpena ina e le sunga i whaafia ngainga ia fiu. Mai Samoa ma le nganga whaalualo whaafitai. Ia, tonu e le isi mea pasta. O le a whai umai i e ta mata upune fiafi se talo. Ia, ia vaile tua o mātou tama. Ia whaafitai mo la upu. Mai ele ngā luenga o ona ia o se ngā luenga e le atoa e le mai ea. La fo ia tu lo nga pa ia o ia na te whamae o ia na te whamalamalama o ia fo ini na te mawhaia o na mori o i ai o whinangalo maloto o lo nu o tangata e mise la ue kāle sia nei fiafi tama ia whaolaina sia nganga molo malo ia le ngata ia whamalo sia le tino kiriso ina ia tasi le tino kiriso se upu se tala o matau tala ye o le tau tamali tamali nei fiafi whamangalo mai i ma o ona ia foi ia tu me mai la ufio ina ia matuavi ia mavi ia io la ufio ia ine nei fiafi i lo suafa pa ia suafa mai walunga mamalu e sili ese lautele loloto le suafa lo tumu i le alofa ia male alofa muti vale le suafa le lo mato le Yesu Kristo ua mata talo ma vala o toi ine nei fiafi suafa le Yesu amene ma amen. Ia mai a te nei le tinu mala fo mafulu wa persunga le fatonu pasta mai pureta ma te fatu Samoa ili nei tu lao le fiafi to fasoi fo Samoa. True that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala,
you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtaala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtaala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtaala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.